Kegiatan reses anggota DPRD menjadi momen penting gasan warga untuk menyampaikan langsung berbagai aspirasi. Kesempatan ini pun dimanfaatkan warga Jalan HKSN Komplek Dasa Maya 2, Kelurahan Alalak Selatan, Banjarmasin Utara untuk mengikuti kegiatan reses masa sidang pertama tahun 2026 nang digelar anggota DPRD Banjarmasin Taufik Esos, kamarian Sabtu 4 April 2026. Dalam pertemuan yang sangat akrab ini, warga menyampaikan berbagai aspirasi terkait kondisi lingkungan dengan fokus utama pada permasalahan drainase. Warga menyampaikan seringnya terjadi genangan banyu wayah hujan turun, sehingga kada hanya mengganggu aktivitas tetapi jua berpotensi menimbulkan masalah kesehatan. Warga pun berharap drainase di lingkungan mereka bisa diperbaiki atau ditinggikan supaya kada terjadi genangan. Menanggapi saran warga ini, anggota DPRD Banjarmasin Taufik Esos wayah ditakuni memadahkan, perbaikan drainase harus dilakukan secara menyeluruh, termasuk memastikan aliran banyu terhubung hingga ke muara sungai, supaya banyu bisa mengalir lancar wan kada terjadi genangan. Dasa Maya ni apa, Pak? Banyak yang dianukan warga, Pak? Keluhannya sebetulnya bukan keluhan lah. Iya, cuman saran, aspirasi. Saran pendapat aja. Nggih. Pertama itu masalah drainase. Drainase ini kadang-kadang kan minta ditinggikan, maksudnya. Kalau pengertian mereka ditinggikan, airnya bagaimana nantinya? Iya. Tetapi setelah saya koordinasi dengan PUPR, ini mungkin ditembuskan dulu drainasenya ke sungai besarnya di sini. Iya. Jadi ditembuskan lah ke sungai besar. Jadi kalau drainase yang di jalan perdagangan itu, Nggih. karena itu ada penggalian PDAM, nah itu didahulukan dulu penggaliannya supaya nggak tembang kiri bongkar pasang itu, supaya sudah mengerti juga mereka. Taufik menyatakan, seberataan usulan warga akan diperjuangkan dalam pembahasan di DPRD agar dapat direalisasikan secara bertahap. Kegiatan reses ini jua dihadiri perwakilan instansi terkait, sehingga aspirasi warga dapat langsung ditanggapi wan menjadi bahan evaluasi pemerintah kota.